Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hadirin hadirat jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni mai natu pada syukur marajo sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammasena tu lodi maneng, nasabari natu pada engka ritu hadere ri lalenna onrong mabbarakkae untuk mattongeng-tongengi ritu papole amala pakkasiwiang sesena tu Puang Allah Ta'ala, dan harapan bahwa sarekko maki pada wedding salama ri lino makkotoparo matti salama ri seri mulinna Puang Allah Ta'ala. Salawa nennia pappasalama sukku mannennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu mancaji apatiroang madeceng, baik ri tujunna atuotuongeng linota, makkotoparo paimeng untuk atuotuongetta ri seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Sininna to malebbi engka hadir, salah satu bentuk kesyukuran kita sesungguhnya adalah engkana ritu onrotta makkasiwiang ri sesena Puangnge sangat luar biasa. Ya. Terutama bangsana i masijitta. Ketika kita bandingkan di negara yang lain, ya, katakanlah di Jepang, kita baru-baru dari situ. Ini luar biasa onrotta makkasiwiang sesena Puang Allah Ta'ala. Ya. Di sana itu, ko melo lo majjuma, saudara-saudara kita yang muslim itu, ada sampai berjam-jam mangoto hanya untuk melaksanakan sholat Jumat. Ya. Ya. Nah, ini kita syukuri, hadirin saya muliakan. Ya. Jadi, narimakkuannanaro, narekki Puang Allah Ta'ala fasilitas yang sangat luar biasa untuk papole pakkasiwiang, papole ibadah, dan nyaman di daerah kita ini. Jadi, idi mani sitongenna napole. Ya. Dan ukuran rumah ibadah kita ini, masjid kita ini sangat luar biasa. Ya. Tidak ada seperti ini luasnya tempat ibadah saudara-saudari kita di sana itu, ya. Ya. Hadirin yang saya muliakan. Jadi, narimakkuannanaro, narekki Puang Allah Ta'ala fasilitas, ya, itu kita harus gunakan dengan sebaik-baiknya. Dijaga dengan baik. Sebab itu Puang Allah Ta'ala maladde ritu nafuji atanna pada saat betul-betul memperhatikan onrotta ritu makkasiwiang ri sesena Puang Allah Ta'ala. Engka masiji okko Kobe, namanya Masjid Kobe, masjid pertama di Jepang. Ya. Itu pada saat Perang Dunia II, satu-satunya bangunan yang tidak runtuh. Sementara bangunan di sekitarnya itu runtuh, hancur. Dan selanjutnya juga pura nakenna gempa. Sekitar masjid itu, hadirin yang saya muliakan, semua bangunan runtuh kecuali itu masjid. Makanya sekarang itu menjadi destinasi para wisatawan berkunjung di tempat itu untuk memahami, bertanya bagaimana sesungguhnya masjid itu, dan ada juga yang datang untuk belajar agama. Ya. Jadi hadirin yang saya muliakan, ini luar biasa, ya. Narimakkuannanaro, kembali saya sampaikan bahwa harus dijaga dengan baik, karena sesungguhnya memang Allah itu mencintai masjidnya, rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama kebersihan, hadirin yang saya muliakan. Ya. Ternyata di sana itu, Bapak Ibu, WC-nya orang, saya perhatikan, layak untuk kita tidur di situ. Begitu bersihnya. Degaga wae. Ya. Luar biasa orang menjaga kebersihan. Dan itu sesungguhnya adalah diajarkan dalam ajaran agama kita. At-tahuru syatrul iman. Kebersihan itu adalah bagian daripada iman itu. Ya, ko engka sampana tauwe, namu degaga mita, tidak dibuang di sembarang tempat. Mesti naparikantongi, napatama ko kantong bajunna, pakaianna, kemudian mencari tempat sampah untuk disimpan di situ. De napada sisa tauwe, ya, na de naga mita, de na. Nabuang bawang mah, seddi tu kamitaki. Abbiani ko tu. Ya, itu luar biasa. Ya. Baru ketaatannya orang di sana, Bapak, luar biasa, ya. Sedangkan pejalan kaki itu, kalau lampu merah, dia tidak lewat. Itu pejalan kaki. Ya, apa biasa ko makkedai, de tu ka polisi. Ambak ni ria. Malah ada seorang imam dari Sri Lanka, saya ketemu itu di Masjid Sinanjo. Beliau mengatakan, "Namo asunna tokkoe yang lampu merah, de to gaga melo jokka." Luar biasa. Amu asunna. Taat to, hadirin saya muliakan. Ini luar biasa. Dan sebenarnya ini diajarkan dalam ajar agama. Klakson mobil, klakson ro otoe, motoroe, tidak dibunyikan. Tidak boleh digunakan. Karena kenapa? Kalau misalnya kita bunyikan itu, kemudian orang syok, terkejut, kemudian sakit dan sebagainya, itu bisa dipenjara. Ya, woi di, wah, de na. Inang kana mallawa ceddi yolo de na. Pokokna gangkanna cappu yero suarana ye. Ya. Itu ya, luar biasa ya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira hal-hal seperti itu perlu memang kita jaga juga, terutama di lingkungan masjid kita ini. Ya. Dijaga kebersihan. Ya. Itu penting. Makanya itu dalam ajaran agama, hadirin saya muliakan, terutama di Selleng, ko meloki massempajang, itu kan diajarkan yang namanya berwudu dulu. Berarti agama Islam itu sangat menjunjung tinggi yasengnge appipaccingeng, ya. Bahkan termasuk ukuran tingginya iman seseorang itu pada saat kita selalu menjaga kebersihan itu. Nah, ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, Allah mengatakan, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Ya, sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang tobat dan orang-orang yang selalu menjaga kebersihan. Ya. Ya. Nah, terutama idi ko meloki makkasiwiang sesena Puang Taala massempajang, ya. Pakeatta, jaga itu kebersihannya. Iya. Sebab biasa to tu engka pakeang sempajang, jarang iyaro isessai. Ya. Bajutta jarang isessa. Ya. Ya, poko songko kan memang kami to songko de na udi sessa. Ya. Ya. Itu harus, hadirin saya muliakan. Sebab tentu matanre angke'na ibadah to sesena Puangnge, yakko ritu mapaccing iyaro pakeatta ro. Ifake makkasiwiang sesena Puang Allah Ta'ala. Malah itu dianjurkan idi sellengnge, ya, diberi wangi-wangian. Ya, ko meloki makkasiwiang. Bahkan termasuk yatu karobae, hadirin saya muliakan, seperti tadi disampaikan bahwa kita rencanakan akan melaksanakan ibadah kurban. Iyatu ka olokolo melo ifake makkasiwiang iyarega makkaroba, sebaiknya juga itu itaroi tu ritu minyak wangi-wangi. Ko melo igere. Jadi tapastikan, hadirin saya muliakan, aja na iyaro olokolo melo ifake makkaroba justru macarepa. Mega tainna dan sebagainya. Seandainya bisa, hadirin saya muliakan, bangsana di panitia kurban nanti ini, ko weddingngi, ellingi kompresor. Nah, sempro iyaro pada ko mabbissa motoro ki. Ya. Belikan begitu, siapkan begitu ya. Nappa iyaro sapingnge ko melo ni bangsa, melo ni gere, matu ipaccingi memang ni, sempro memang ni. Taro mapaccing, kan ini kita memperhadapkan pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Iyatu mampai magi to riolota, ko meloi maggere manu terutama. Makkeda tu to rioloe, "Purani ga tu mujenneki?" Kan begitu, ya. "Purani ga naseng mujenneki?" Tappangkero ana'na, "Hah, degaga sejenneki, Bapak." To riolo mi iyatu. Padahal sebenarnya itu maksudnya jenneki, ifaccingi jolo, nasaba itu jenne sebenarnya itu dari kata bahasa Makassar. Jenne, jenne itu kan air. Bettuanna purani ga mutaro, mubissai. Iya. Jadi hadirin bangsana manu e, hadirin hadirat, ko melo igere, paccingi jolo nappa igere, aja na pura pi paccingi nappa, asenna igere nappa paccingi. Carepana. Terutama itu bagian luarnya. Iya. Karena ini hadirin sebenarnya melo ifangolo sesena tu Puang Allah Ta'ala. Ya. Termasuk iyaro matoro, karobae melo iri tifake. Itu harus dibersihkan dulu. Paccingi bulu-bulunna, pammula ulunna lettu ajena iyaro, kanukunna ipaccingi hadirin saya muliakan dari kotoran-kotoran, kalau memungkinkan. Ya. Saba melo ifangolo sesena tu Puang Allah Ta'ala. Semakin makanjai persiapanna, tentu iyaro angke'na karobata matu matanre sesena Puang iye nilainya. Ya. Jadi bissai iyaro, paccingi jolo, nappa ifake makkaroba. Ya. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi diumumkan bahwa iyaro karobata insya Allah disiapkan, ya, dan panitia saya dengar tadi sudah menyampaikan bahwa, ya, menerima pendaftaran. Ya. Saya ingin menyampaikan bahwa yakko engka memeng maka ri seseta, aja lalo nangka de tu makkaroba. Ya. Yakko engka maka ri seseta, aja lalo, ya. Sebab magi hadirin saya muliakan, itu tau igelli ri sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakko engka tau paulle ri sesena makkaroba, naluru kia makkaroba. Ya. Aga naseng Nabitta, "Man wajada sa'atan li ayyudahhiya." Nigi-nigi paulle ri sesena untuk makkaroba, wedding tama koro kelompo'e. Engka duina. Falam yudahhi, tapi de nakkaroba, cai makkaroba. Aga naseng Nabitta, "Fala yaqrabanna musallana." Aja musuro iyaro maddeppe okko onrotta massempajang. Aja musuro maddeppe ko masigie. Aja musuro maddeppe okko musallae. Orang-orang yang tidak mau berkurban. Ya. Jadi hadirin yang saya muliakan, ini penting sekali ini kurban. Sebab magi liwa gellinna Nabitta ko de' nakkaroba tauwe, yakko memang engka kemampuanna. Ya. Nah, kan memang itu biasa ada orang ketika ditanya saya manu, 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 manu. Mega tu alasanna. Biasa nangka oto melo ibalu, bah, siaga ellinna. Nah. Jadi kadang-kadang ro samanna masempo to ibandi bembe, ibandi sapingnge. Ya. Ya, ko engka galung melo ibalu, nasa siaga ellinna. Sisenna yere makkaroba nasaba manu ka iye taungnge, macipi-cipi ka, manu-anu ka, mareppa ka iye. Iya. Padahal hadirin saya muliakan, ko melo ibandingkan siaga ellinna, siaga waja iyaro ko tasseddi tau, tadi kan 2 juta lebih. Ya. Dan hebatnya tu karobae sini tu malebbi ke hadir. Namu ceddimi tau makkaroba lalenna tasseddi keluarga, maka semua keluarganya itu lolongeng manenni appala karoba. Misalnya pitu isi bola. Pitu ki sibola engka na ceddi makkaroba koro, sininna ro sibola ero, pitue ennengnge, lolongeng mani appala karoba. Jadi ko wedding aja lalo nangka kosong, aja nangka free. Nasai desi awak karoba itaungnge. Ya. Padahal wedding jaji engka mua masagena sesena. Ya. Kemudian hadirin saya muliakan, iyaro seng karoba, ini dari segi pahala dulu, kita lihat. Degaga ritu pole pallongetta mulle rekengngi egana appalanna yaseng karoba. Mapani tu yang kaliga ya haddese'na makkeda, "Al-udhiyatu li sahibiha bi kulli sya'ratin hasanah." Naiya tu karobai napunnaiwi tau makkarobai appalanna siaga, bi kulli sya'ratin hasanah. Tungke-tungke tassilampai bulu-bulunna, seddi deceng pamale'na pole sesena Puang Allah Ta'ala. Satu kebaikan, 10 pahalanya. Kira-kira pole ku jamaahna Masjid Islam Center. Engkana ki pura rekengngi siaga jumlana bulunna bembe'e. Nah. Nappiro bembe? Magana ko sapi? Iya. Berarti hadirin saya muliakan, pahala kurban itu tidak sanggup kita menghitung berapa jumlahnya. Onro egana melo nariki Puang Allah Ta'ala, iyako makkarobaki, iya. Ya. Iyako makkarobaki. Jadi, narimakkuannang sining to malebbi ke hadir, saya kira ri sesena idi engkae masagena, aja lalo na alpa. Lalenna tassitaungnge, sangadinna tu makkaroba. Apa makkoro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta tungke taung iyaro. Makkaroba ritu untuk alena nennia keluargana. Iya. Ipassadia memenni. Ya, supaya lolongki appalang mega, hadirin yang saya muliakan, ya. Sininna to malebbi ke hadir, kemudian terkait iye karobae, engka iye baru-baru makkutana, makkeda, wedding moga sapi birang ifake makkaroba? Nah. Engka makkutana iyaro. Wedding moga naseng sapi birangnge, sapi betina, digunakan untuk hewan kurban. Ya. Sining to malebbi ke hadir, sebenarnya dalam ajaran agama Itu tidak dibedakan antara jantan dengan betina. Iya. Semuanya bisa. Essa manemmui fake ro makkaroba. Bira togi, lai togi ritu safitta, bembe'ta, wedding ifake makkaroba. Nah. Jadi misalnya ko engka sapi bira masempo-sempo, iyanaro yelli. Ya. Sempo-sempo ellinna. Nah. Jadi itu bisa, hadirin saya muliakan, ya. De'ga masalah. Nah, cuma yakko makkedaki kegai mega appalanna. Kita melihat dari segi berapa banyak daging yang bisa dihasilkan. Yakko misalnya mega ega iyaro daginna ko lai, lai malebbi. Apalagi mega tau poji tu, yapo ko birang, nessengi bali bola makkeda, sapi bira nagere anggotae. Ai. Dari tu manu. Tapi ko de tu nissengi, ai, de na lebbi dake makkeda bira gaye. Laiga de na, de nisseng bedakangi. Iya. Itu bisa, hadirin saya muliakan. Nasafikkuni pale ne ko engka anakna iyaro ilalo wettanna. Iyatu olokolo'e narekko engka ana ilalenna wettanna, naluru igere, disembeli, yakko siamatengi indo'na, itu halal dimakan. Nasaba siaccinrolangi gere'na indo'na. Ye. Misalnya engka sapi pura gere, tempona yukka iyaro wettanna, ai mateni anakna, itu halal. Wedding yanre. Ya. Kira-kira de nami tenasu iyaro namalemma daginna. Iyaro anakna ro, ya. Ya. Tapi itu bisa. Kecuali narekko misalnya ibukka iyaro wettanna sapi pura gere, naluru tu anakna, yakko meloki manre harus igere topa jolo iyaro anakna. Ye, nasaba tuo mupi ritu rimunri matena indo'na. Itu bisa. Ya. Nah, jadi sinto malebbiki hadir, saya kira itu bisa saja kita lakukan. Apalagi nakko misalnya kebetulan iyaro taungnge de na masagena ladde ri seseta. Engka sa, tapi yakko meloki maccinrola iyaro kelompok matanrero, de ni makkaroba. Ah, carilah yang seperti tadi itu. Sapa ni sapi bira, sempo-sempo. Ya. Bisa, hadirin saya muliakan, ya. Ya. Itu bisa, ya. Hadirin, hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iyaro ko makkarobaki matu, sibole-bolena yakko yulle, engka pole koro salah sewwanna tamai asenna tasseddi sapi yang menyembelih langsung, yakko weddingngi. Saba kaminang malebbi tu maggere tau makkarobae. Saba Nabitta makkoro alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam gere secara langsung itu karobana. Iya. Itu paling bagus. Yakko idi makkaroba, idi muto gere. Naseppekkuni yakko makkunrai maneng. Seddi kelompok de sisa gaga urane. Makkeda namu makkunrai, wedding to tu maggere. Ndak ada bedanya itu laki-laki dengan perempuan. Silakan maggere ki idi makkunrai. Magami pale selama iye rata-rata urane maggere, karena mungkin tidak sanggup itu makkunretta pereng iyaro untuk gerei bangsana bembe atau safinge. Ya. Tapi padahal bisa. Minimal manuk lah. Ya, manu tagere. Boleh. Ya. Magampang mi maggere, iya. Apalagi ko gere biasa mi ya. Uniang ke gere manu karena Allah, bismillah, Allahu Akbar. Gere, selesai. Iya mi ribaca. Naseng matau ka iya, engka mattanaika. Asaka tanaiki, naseng kenro mutaro nyawana. Aja na idi murusu nyawae. Iya. Nyawata lagi nene risseng makkeda kegi monro. Apalagi ko nyawana manue, aja na. Iya. Tani urusatta ya, qulir ruh min amri rabbi. Iyatu nyawae urusanna Puang Allah Taala. Puang Allah Taala matoro iyatu, taro kegi melo nataro, kegi melo naponro iye. Itu ruh, nyawa itu, bukan urusan kita. Ya. Ya. Yang penting gere ni. Ya. Hadirin hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ko misalnya degaga mabiasa koro maggere, bisa diwakilkan pada orang lain yang ahli. Ya, samalah di masjid kita ini ada memang ahli yang menyembelih kurban kita itu. Kemudian seterusnya engka si persoalan. Weddiga naseng ukarobai neneku rumate? Weddiga makkaroba to mate? Yakko makkedaki weddiga makkaroba to mate, de nawedding. Saba dega to mate moto makkoroba. Tapi kalau ki idi makkarobangengi, wedding. Yekko tau tuo, idi tau tuoe, misalnya mate bapakta, meloki makkarobangi, boleh. Tapi ko alena langsung moto makkaroba, de nawedding. Iya. Ikarobaimi wedding. Itu bisa, Pak. Apalagi ko waramparanna mua makkokkoe nyameng-nyamengi, aja lalo na de yakkarobangi neneta. Mappulo hetto galunna nenena namana, de nengka nakkarobangengi nenena. Tialenami manyameng-nyamengi, bolana topa ka nenena naonroi. De muna nengka nakkarobangi kasi nenena, makkeda nene lanna kuburu e, macekke. Macigau eppoku, de nengka ningngerangnga. Anu kumaneng nanyameng-nyamengi. Ingngerang iyaro ya. Engka si makkoe persoalan. De namelo sikelompo, yakko engka koro aseng, mateni taunna. Naseng de yau melo sibawa to mate. Mataui kapang mate to. Padahal tidak ada masalah, Bapak Ibu. Sikelompoki asetta koro pada laingngi appalanna, lettu appalanna untuk to mate, lettu untuk idi. De nasigaru-garu. Jadi jangan menjadi persoalan itu, Pak. Tellu aseng to mate patama, eppa aseng tau tuo, boleh. Dan itu, Pak, sampai pahalanya, Bapak Ibu. Lettu appalanna iyaro karobata di tau tuoe ri sesena to mateta. Ada orang mengatakan, yakko to mate, asenna langsung to mate patama. Engka to makkeda de, asetta idi to tuoe patama, idi paniakeng untuk iyaro to mateta. Bisa juga seperti itu. Ya, asetta idi to tuoe patama, tapi niatta iyaro makkaroba untuk neneta misalnya. Tapi ada juga langsung namanya orang mati itu. Saba ko melo fikkiriki pada-padamo. Namu asen, bettuanna asenna patama, akkattana, appalanna iye karobae untuk iya sengnge. Saya kira begitu tujuannya. Ya. Itu penting ya. Aja lalo nengka mallufai nenena. Naseng de, tungke taummu wakkarobang neneku. Ingingerang cedde ambo'na neneta, magamu riolo. Nah, kakkarobang itu ya. Atau nenena siseng neneta. Kira-kira pura moga ikarobai ro mai riolo. Ya. Ya, jadi ini penting untuk kita pikirkan semua ya. Aja lalo naidi manyameng-nyamengi waramparanna de nengka inge-ingerang kasi. Ya. Cappu Waramparanna ni maneng bage-bage. Na degaga mengngerangi pole ri eppona untuk makkarobangeng kasi. Harus itu. Ya. Supaya kasi engka napake manyameng-nyameng matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Luar biasa tu seng karobai. Jadi, narimakkuannanaro, itu penting nanti. Nah, saya menyampaikan bahwa yakko pale tani digere iyaro karobata, minimal engkaki hadir koro tempona ritu melo igere. Kan itu perintah Nabi. Nasuruki Nabitta lo sabbiwi secara langsung igere iyaro karobata. Ya, itu afdal. Ya, afdal. Bettuanna manessa iyaro makkeda pura tongeng igere karobata. Nah, kemudian selanjutnya, iyaro karobata weddingngi aja tapake di acara-acara keluarga. Biasa to engka mappasijamai. Melo mappabbotting, melo toi makkaroba. Jaji iyaro safinna nagere karobai, napa napake mappabbotting. Sebenarnya itu ndak boleh begitu ya. Lettoi karobai, lettoi pake mappabbotting. Magi nasaba iyatu sitongenna ko ipake mappabbotting pada laona ibalu cedde, na de siseng nawedding ibalu iyatu daging karobai. Tega tanrana makkeda ibalu-balu cedde tu, yakko mappabbottingki, solo tauwe. Jadi hampir sebenarnya pada laona ibalu cedde. Detto makkeda ibalu tapi melo pada. Itu bukan tujuannya seperti itu. Tujuanna itu karobai sarekkoammi kasi iyaro saudara-saudara, saudara-saudara kita yang memang mungkin layak sekali untuk diberikan daging, ayo ko to makkaroba wedding kasi narasaka toni yasengnge daging. Iya. Nah, kemudian yakko engka tau balui karobana, alena makkaroba, alena balui, hilang seluruh pahala kurbannya itu. Aga naseng Nabitta, "Man ba'a jildata udhiyati, fala udhiyata lahu." Nigi-nigi bale olina bawang, namo olina mi bawang bilulanna nabalu, itu hilang pahalanya semua, pahala kurbannya itu. Yakko alena makkaroba. Tapi narekko tania to alena makkaroba, yaremmi daging karoba, misalnya engka bali bola, mega kasi parengi daging karoba, 10, 30 kilo. Maka iyaro bali bolata, saba de to nakkaroba, yaremmi daging karoba, itu bisa dia jual. Wedding nabalu nasaba tania to alena makkaroba, yaremmi daging karoba. Iya. Nah, yang tidak boleh menjual itu adalah orang yang masuk namanya berkurban dan keluarganya. Iyaro de wedding mabbalu. Nah, tapi ko yaremmi, melo nabalu, nappa nangelliang barang yang lain itu boleh. Ya. Nabalu kasi sisa daginna, melo nangelliang werre, bisa. Nabalui nasaba melo nangelliang golla misalnya, bisa. Saba tania to alena masenna makkaroba. Yapo idi makkarobai, olina bawang ibalu, tedde laddeni, tedde sisenni tu appalana, apalagi daginna. Ya, itu penting menjadi catatan. Ya. Aja lalo ya. Nah, kemudian tabe, ko dua tellu ritu olokolo yarega daging karoba matu igere, taro jolo masennang manessapi mate nappa isesse bilulanna. Pangkatutu majaruju. Aseng mega melo jama. Kedo-kedo mupi napatallauni ajena seddi, maka itu menjadi bangkai, hadirin sabudakai. Saba sininna anu massarangnge pole lanro alena ro olokoloe, riolo temmatena mancaji manengi bakke asenna. Ya, sininna. Ya. Jadi itu pastika yolo makkeda mateni, nappa ritu ijama, supaya kita terhindar dari makanan-makanan yang haram itu. Ya, namu igere selleng, yakko de'pa namate nappa luruni jama, itu menjadi bangkai. Ya, itu menjadi bangkai. Jadi hati-hati ki. Mancaji bakkiang mani tu dagitta. Ya, karena de' pariten manessa mate, elai jaman, hadirin saya muliakan. Saya kira ini yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Memagi-magi insyaallah ibadah kurban ini kita bisa secara bersama makkaroba, minimal satu orang yang masuk namanya dalam satu keluarga. Insyaallah setiap tahunnya kita akan mendapatkan pahala kurban, namun iro seddi mittama asenna keluargata. Demikian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.